¿Sabías que uno de los incidentes más comunes en casa puede ser en la cocina? Esto derivado a la estufa. Cuidado, puede estar caliente. Pero también es importante que las niñas y los niños no se metan a jugar a la cocina porque la estufa utiliza gas y este puede ser muy peligroso, desde una intoxicación hasta una explosión. Desde la Unidad Estatal de Protección Civil y Bomberos Jalisco te mandamos un saludo muy especial, esperando estas vacaciones te las pases de lo mejor. Cuídate mucho y recuerda, jugar con fuego no es un juego.